Let's learn English, Tagalog, Bisaya. In English, no more. Tagalog, wala na. Bisaya, wa na. Enough, tama na. Igo na. Beautiful, maganda, guwapa. Handsome, guwapo, guwapo. Expensive, mahal, mahal. Cheap, mura, barato. Maybe, siguro, tingali. Next part or sunod, mabilis, fast. Mabagal, slow. Malakas, strong. Mahina, weak. Madali, easy. Mahirap, difficult. Malinaw, clear. Malabo, blurry. Masaya, happy. Malungkot, sad. Tahimik, quiet. Maingay, noisy. Maingat, careful. Walang ingat, careless. Maayos, neat. Magulo, messy. Mabuti, good. Masama, bad. Next is Bisaya Tagalog. Maayong buntag, magandang umaga. Maayong adlaw, magandang araw. Maayong hapon, magandang hapon. Amping, ingat. Kumusta? Kumusta? Maayo raman, ikaw? Okay raman ko. Ikaw? Okay lang ako. Ikaw? Unsa imong ngalan? Anong pangalan mo? Ang ako ngalan kay Leo. Ang aking pangalan ay Leo. Nagpuyo ko sa Cebu. Nakatira ako sa Cebu. Daghang salamat. Maraming salamat.